Saludamos con mucho gusto a la sociedad nayarita para darles el siguiente comunicado. Debido a las condiciones climatológicas extremas que están ahorita en nuestro estado de Nayarit y por los daños que se han causado en las regiones, vamos a suspender las clases los días jueves y viernes de esta semana con el propósito de salvaguardar la salud y la seguridad de nuestros alumnos y de nuestros maestros. Esta es la información que se las damos a la sociedad nayarita, de parte de los compañeros que integramos el sector educativo. ¿Será nada más en los niveles de educación básica o en todos los niveles, maestra? Es en todos los niveles, en educación básica y en educación media superior, superior e investigación científica y tecnológica. ¿En escuelas públicas y privadas o va a ser en general? Es en general, sí, tanto públicas como privadas. ¿Se registraron daños en algunas escuelas primarias y secundarias? Así es, es el motivo por el cual nosotros vamos a suspender las clases, porque tenemos un informe de que hay escuelas que se les cayó el techo, principalmente toda el área del municipio de San Blas y Santiago y parte de Tecuala. Y 17 escuelas del Nayar, de la mesa de Nayar. ¿No hubo niños lesionados? ¿Todo está tranquilo? No, hasta ahorita no, solamente tuvimos un reporte de 2 compañeros maestros que pertenecen a educación media superior, y aquí está el maestro. Sí, 2 compañeros maestros de telepreparatoria que se accidentaron en la ruta hacia sus centros de trabajo. Iban hacia Gavilán Grande, en el municipio de Santiago Escuintla. El vehículo en que ellos se conducían, debido a las condiciones climatológicas tan extremas, se accidentó y ellos sufrieron daños severos, de tal manera que están hospitalizados en el Hospital Central de aquí de Tepic. ¿Algo más que deseen agregar? Solamente les pedimos a los padres de familia que nos apoyen con la anuencia de tener que cerrar estos 2 días las escuelas, de suspender las actividades. ¿Por qué motivo? Porque nosotros queremos proteger a los alumnos y a los maestros de estas inclemencias del clima que tenemos, ya sea para prevenir la influenza, para prevenir los resfriados de nuestros alumnos y también para que ellos tengan la seguridad de que los alumnos están en sus hogares y que están protegidos de todos los daños climatológicos que se están dando en estos días. En caso de que el lunes permanezcan las condiciones climatológicas, igual se dará a conocer de manera oportuna a los padres de familia. Claro que sí, se les dará a conocer según cómo vayan avanzando las mejoras en el clima, ¿sí? Se les dará a conocer a través de estos medios, a través de ustedes, que les agradecemos mucho esta gran oportunidad que nos dan para comunicarnos con la sociedad. ¿Se están realizando las inscripciones conforme al programa? ¿Se van a recorrer los días? ¿Qué va a suceder? Las inscripciones las suspendemos por los 2 días, estaban del 2, de ayer 2 al 15 de febrero. Si suspendemos 2 días de clases, se suspenden 2 días de inscripciones, nada más aquí las aumentamos, que se cierran al día 17 de febrero. ¿Las escuelas que sufrieron daño también van a regresar el lunes a clases? Las escuelas que sufrieron daños vamos a tener nosotros un diagnóstico, cada uno de mis compañeros, ¿sí? Real, y vamos a ver en qué condiciones están las escuelas y si es oportuno que los alumnos regresen junto con los maestros. Si no, vamos a buscarles un local para que mientras, ¿sí?, ahí se impartan las clases. Muchas gracias. Gracias a todos. Gracias.